Дүйсенбек Данияр. Мен 12 жастамын. Күләш Байсейітова атындағы дарынды балаларға арналған мектепте оқимын. 5 жасымнан вокалға барып қызығып бастадым. Республикалық конкурстарға көп қатысқан, бірінші, екінші орын иегерлерімін. Менің әжем соғыс кезінде Роза Бағлановамен солдаттарға ән айтқан. Мен әжем сияқты осындай әнші болғым келеді. Мен шабытты өлеңдерден, отбасымнан аламын. А мы летим вместе с птицами, чтобы в эту жизнь посмотреть с конца. Все пройдет, но свет твоего лица навсегда со мной. А мы летим вместе с птицами.